Бүлүү улууһугар ракета тобоҕун буллулар. Сэтинньи алтыс күнүгэр быыһыыр сулууспа көрдүүр бөлөҕө уонна Роскосмос бэрэстэбиитэллэрэ Бүлүү куораттан 220 километр тэйиччи ракета бааҕын буллулар. Санаттахха, Союз-2 ракета сэтинньи бэһис күнүгэр Восточный космодромтан барбыта. Тобохтор барыллаан Алдан, Өлүөхүмэ, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар түһүөхтэрин сөптөөн быыһыыр сулууспа биллэрбитэ. Алдан оройуонугар туох да булуллубата, Роскосмос ирдиир үлэни аны саас көһөрдө. Бүгүҥҥү тиэмэбит бу курдук Саха сиригэр түһэр космическай ракета тобохторун булар үлэ хайдах барарый, ханна харайалларый, итиэннэ биһиги тулалыыр эйгэбитигэр хайдах дьайарый диэн хас биирдиибитин долгутар ыйытыыга туһаайыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит этиилээх аналаах булаххатына хайан да үллэстээриҥ нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолууга хайдах хааччылларый? Бу ыйытыыларга исписэлиистэр, үлэлии сылдьар экспердэр санааларын үллэстиэхтэрэ, ыйытыылаах, этиилээх уонна санаалаах буоллаххытына хайаан да үллэстээриҥ. Төрдүн 2 38 97 студияҕа нүмербит уларыйбат, итиэннэ илдьиттэргитин, санааларгытын 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүмеринэн суруйан ыытаарыҥ. Бүгүҥҥү тиэмэбитин өссө биирдэ санатабын, ракета тобоҕун харайыы диэн. Онон манна бүгүҥҥү экспертэрбитин кытта студияҕа кэпсэтэбит, баһалыста. Кириэбин. Төкөһө булун сүүрдэ. Биһиги бу ракета тобохторо түһүүлэрин уонна ракета тобохторун көрдүү харайыы үлэтэ республикабытыгар барбытар аатта хас маннык көтүү буоллун аайы өссө кэтээн көрөбүт. Онон бу бүгүҥҥү тиэмэ тула кэпсэтиигэ кыттыахтара Аял Ануфриевич Вензель Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйа министрин бастакы солбуйааччыта Түөкэһэнэ. Иннокентий Михайлович Андросов Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын салайааччыта. Түгэнэн Павел Владимирович Алексеев Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын быыһыыр уонна көрдүүр аэромобильнай салаатын начальнигын солбуйааччы. Түгэнэн уонна Вячеслав Юрьевич Осипов Саха Республикатын экологиятын министерствотын экологияҕа куттал суох буолуутун департаменын сүрүн специалиһэ быраапка эспиэрэ. Түгэнэн. Дьэ, бу курдук оттон икки тобох түстэ диэн буолла. Билигин барыта былаан быһыытынан бара турар да диэн. Чэ, олох көрдүү дьон иитте аһылыкка. Билигин да пуус буолбута этэҥҥэ. Ону хайааммыт билигин көрдөөммүт буллубут. Пока биир фрагмент. Ону били халааммыт суох буолан кыайан көппөккөбүт көрдөөбөккө ол быыгар хаар түһэн мин түмэйдээн сырдыкка маҕан көстүбэт эбикэ дили. Билин кыайан пока этэҥҥэ пока дьэ. Ол иһин саас көһөрдүм. Билигин саас би ровно хаар улдаран хаҕана силис тыллыын иннигэр көрдүөхтээхпит. Хара сир харадаҕына. Ити былаан быһытынан. Ити былаан быһытынан барыта. Хас ылыба үлэлиибит. Айыл Нуфриевич эһи хайды былааннанан барда. Онтон нэһилиэнньэни хэрэтии үлэтээҥин эрдэттэн барта былаан туһунан барта оҥоһуллуута. Эрдэттэн киһини бартын хэрпиппит. Олохтоохтору да сымыһынан уонна муниципальный тэрилиини кытта тэҥгөрлөһөммүт итүлэ барта былааннан оҥоһуллубута. Быһыр сулуспа икки хиринэн түһэр диэн билэн олорор этич. Отон бу ракета эттиктерин тобохторун хомуйуу тобу хаҥа дьылы буолбатах диэн этиэххэ наада бүгүн тоойуохха бу республика Саха Республикатын бырабыыталыстыбата Роскосмоһы кытта дуогабар түһэрсибитэ ыраатта. Номнуо уонча сылы буолан эрэр. Ол тухараттан бу биһиги министерствобит тан хорудаҕынан бу биһиги быыһыыр сулууспа быһылларга ити тобохторун хомуйан кэллибит. Вот онуттан сыл аайы былаан быһыытынан Роскосмос ыытар. Онуттан ол хорудахтар олох чугаһаатаҕына кэлэллэр, онтон биһиги куруутун бэлэм олоробут уонна тын үлэбитин толоробут диэн. Холобура бу быйыл этинни биэс күнүгэр үүнэр хасыарда аҕыс чаас 18 мүнүүтэҕэ көппүтэ. Онно 10 мүнүүтэ иһинэн бу Амур уобалаһын Хаха иһин ааһан уру курдаттыы барар. Бэт түргэнник. Ононтон манныгы уступение диэн кэрчиктэрэ туохха Зеевскэй Амурскай улууска түһэллэр Зеевтыгар. Онтон иккиһэ буоллаҕына дьэ бу Алдан эбэтэр бу Өлүөхүмэ улууһун границаларын иккардынан көтөн ааһар. Онно түһэр. Оннонтон дьэ бу үһүс хаамай разгонный туга үөһэ космоска ыранньан таххар эттигэ бу Бүлүү улууһугар түһэр. Иннинэн оттон ити этэн аһарбыттарын курдук биһи министерство ол информация кэллэ даҕаны дьаһайан ньаманна мунньах ыытыллар онтон ол мунньахтарга туох улуус дьаһалталара эмиэ кытталлар. Көрөр Николай бу көрдөрөбүт сеп. Ити икки барды. Ити ата ити иккен түһүөхтээхтэр да эбэтэр бастакы ступени дути. О, ити туох буоллаҕа ди. Туох кини маҥнай оттон аллара аллара өттүттэн түһэн барар. Вот онтон буоллаҕына ди бу хаамай улахана бу улахан эттик Бүлүү улууһугар түһэр. Ол булаттан размера үрдэ улахан биһи ааман этиги ди билбэт этибит. Сүүрбэччэ метр уһуннаах, 2 метр да, 2 аҥар метр курдук диаметрдаах улахан эттик түһэр. Ол эстиитэ дьигини били хаамай уон өттө сүүрбэ километр үрдүктэргэ кини урут уохха таххар, космоска таккыахтаах. Онон манныгы тарыйда тыаһы уоһуох буолар диэн этэллэр. Бу иккис бүлүүгэ түһээһинэ курутун үөһэ араҥалар түһэр буолла. Иннинэн дьэ кини тыаһа иһиллээн били Үһэригэр атмосфера хааларыгар олох тыас ууспа буолар. Тыастаах уустаах түһэр. Оны иһиллэр да? Иһиллэр аа. Ти күлэкээн диэн иккис күлэт нэһилиэти күскэ истэр, оны ти үгүлэт хиригэ истэллэр. Онно там ол туох түһэр сири буоллаҕына эрдэттэн биллэн тураттан хаамай киһи муҥур чыпчаала буолла. Иннинэн барыта оросчуоттанан туохха бу да абаал курдук территория түһэр. Ол ат эрдэттэн былааннанар дии. Былааннылы. Ол онтон олох оҥо аас барбах холобурун туппут балайын балайым улахан киэн дойду. Манныгы араҥата ититэн бу хака хиригэр манныгы түһэ сирэ Алдан уонна Өлүөхүмэ улууһугар туох размерынан где-то чудом бес биоһун километр туоралаах уонна оттон 6 километр туохтаах курдук буолар. Тут онтон өссө кыра даҕаны. Уол онно тиийэн түһэр. Онтон бу Бүлүү гэнэ улахан. Уол оннуттан дьэ эмиэ уол иһигэр түһэр. Ону буоллаҕына бу түстэ даҕаны бу биһикки группаны ыытабыт. Алдан өттүгэр буоллабыт Томмоттооҕу быыһыыр этэрээппит дьонноро бараллар. Онон Бүлүү өттүгэр буолбут Павел Владимирович халайар бөлөҕө тиийэн дьэ үлэлиилэр. Ити этиэххэ холобур 2 тонналаах диэтин да. 2 тонналаах улахан бараҕай туох ити айылҕа төһө одуллааҕый отумаһал дьатан хибит түһэр буолуй. Айылҕа холобур бааран тэхэ улаана ити бастакы таккааһаныыр буоллаҕына 60 километртэн головной обтекатель арахсар. Ол буолла композитный материалтан оҥоһуллар. Ол иһинтэн холобур Алдаҥҥа уонна Өлүөхүмэ ол границатыгар баар район падение түһэрэр буоллаҕына химическое воздействие суох. Онтон буола ити иккис ступень арахсарыгар алта аҥаар тонналаах арахсарыгар. Уонна үһүс ступеньтэн буола хосовой сектор арахсаллар үс эмиэттик. Ол кэлэн түһэрэригэр буолла ити холор Бүлүү оройуонугар баар. То район падения буоллаҕына били математический хотанан тахаллы туга зоната улахан холобур район падения размера. Но били фактически буоллаҕына по результатам всех пусков этэр курдук буоллахха ол кыра компактно ортотугар түһэр. Оны иһиттэн биһи холобур этэр буоллахпытына Бүлүү оройуонугар түһэр диибит. Отон ол түһэн бан кини хайыр. Ол түһэригэр буоллаҕына кини икки ступень буоллаҕына 170 километрга арахсар. Арахсар түгэнигэр буоллаҕына үс аҥар километр секунду скоростаах. Ол онно аллараа түһэрэр буоллаҕына плотные слои атмосферы киирэр кини итийэр. Ол онно ол хаалбыт 209 киилэ холобур ракетнай топливота, холобур керосин, ол холор умайар. Ону холор остатоктарга хоох болар практически. Оччо хирги түһэр диэ керосин хоох болар диэ. Ага. Онна в зависимости от погодных условий буллаана кини ол киирэригэр буллаана либо бытарыйан түһэр, либо холобур хылыйды түһүнэп. Улахан частарынан. Ол онтон боллаҕына биһи холобур хас пуск айы буллаҕына пуск болон иннинэ Уонна буолбутун кэннэ буоллаҕына мониторинговай точкалартан буоллаҕа туоҕулабыт, пробалабыт. Сайыҥҥы өттүгэр буоллаҕына почва уу, онтон буолла кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕа хаар уонна үрэх туох тоҥо илик буоллаҕына уулабыт. Ол результатынан буоллаҕына тэҥнээн көрбүт тии бар да суохту диэн. Уонна фрагменанан эмиэ ылыллар, тэйиччиттэн эмиэ ылыллар. Оны таһынан радиационный фон кээмэйдэнэр. Биһи ити тугуй таһатыбын. Мен холобура ол улахан оччону улаханынан түспэт барыта бытарыйан түһэр диэн таҕында. Барыта бэһэт бытарыйан түспэт. Ол улаханнык түһүөнөп либо батареян на части манна хайаан арахсан. Сону бу хомуйар дьоннор билэллэр онто биһиэхэ Хайдах түһэрин кэпсээр дьэ хайдах хазар буолар икини. Ну улаана кини биддэбит үчөдүк түһэр. Улаханнык. Ол баарыгайдык дьэ. Баарыгайдык аат. Онто хороо була бас батареялар. Батарейдааны кини буолана хас болар иче метр метр курдук болар, 2 метр метр курдук болар. Елбендик түгээх түһүр түспүт болар туспа, илиинне туспа стакан диибит төбөлөрүн. Оннук хороо түһэр. Хороо целиком түһэр. Ону маннык эмиэ этэр Владислав этэрин курдук Целиком үстэ. Түһэ холобур. Оны түбүтэ халлаан Ол көрдүүргэ үчүгэй буолуохата. Ол көрдүүргэ үчүгэй дэбэ. Өден буллаана, во-первых, үлэтэ аҕыйах онон таххар күндүргэр. Бииргэтэр буллаа ди. Аны ол Владислав куда атмосфераны давлениена киирэн балан туохтан тутулукта ити халгынтан. Хардаах, ардахтаах буллаа мен ол эме воздействие. Оны керосин умайар, күскө умайар, ол бытырыялар. Хоро бэкке дер ол. Отону холобура бытарыйан түспүтүн көрдүүргэ барытын булагыт төбөтө хаалан хөпту. Ох, практически барытын көрдү. Один барытын буламан бидде. Ити өттүгэр баас күүстээх туох олох. Ылыхтаахпыт диэн хайыыбыт. Холобур хаска көһөрдүлэр ди. Ити тоҕо булбат? Фрагмент үчүгэйдик көстүбэт. Олор бастаан түһэн баран кини итии буоллаҕа дии. Онтон сойоругар бу кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕына ол итии буола туҥ фрагменын буоллаҕына тоҥон били тугунан кырыарар, маҥхайан хаалар. Оччо хаар кытта көстүбэт буолан хаалар. Бөртөлүөтүнэн маннык көтөөртөх көстүбэт. Онтон эти буоллаҕына хаас хаар уллубутун кэннэ уонна айылҕа тилтиэн иннинэ көстөр кини отчетливо. Отон хытын Бэйэтэ тубул хүннүнэн маҥан хоос дьүһүннээх буолар. Оны сиэрэй эбэтэр сиэрэй буолар. Онтон бу көрдөхөттөн оҕордук наһаа барыта киһи булбакканы бытарыйбат эбит. Холобура ити деталлар еген улахан хоос деталлар. Ити туорабай баага диэттэн холобура Касим суотигин көлүөһэтин курдук туох. Кэлэн хин киһи көрөр гына түһэр. Онон ити эппиттерин курдук силиком ол сүүрбэ метрелээҕин туохта кэлэн түһэн тураллар. Отун траекториятын уларытан кэбиһэр кыахтаах да. Оннук бар да деревня бүөрдүү. Ити барыта расчет бар. Кини баҕарбытын хоту уҥа хаҥас мээнэ барбат. Үлэһин буолла холобура бу. Тыыл үрүүтэ эгин. Биһи тэҥнээн көрбүппүт. Ойыхаттан ол вертолет көтөр. Онотон көддүүр буолаха уонна между прочим туа. Бэйэлэрэ дьиҥинэн Байконуртан көрөн билэллэр ханан түһэрин. Кини ол мээлэ переменная манан баар диэн онно тиийэн көрдүүллэр. Ону ти Роскосмоста манна онно ти үлэлиир бэдэрээччиттэртэн дьон баа кэлэллэр. Онно переменная ханна түһэрин бэйэлэ хибээстэһэ онно баран көрдүүллэр. Мээлэ ол 5-6 көстөөһөргө бэйдии тиийэн көрдөөбөттөр. Очооло барыта Ол барыта наукаттан чыпчаала дии саныахпын наада. Иннинэн онтон хүннүнэн буларга кэбэҕэс, ол гынан ити уолаттар эппиттэрин курдук ыдьык хаар баар буолаа кинон киһи били дэбигис көрбөт буолар. Онон ол бөртөлүөттэн хаһан даҕаны көрөр киһи көрөр. Оннук. Өссө салгыы барыахпыт, дьэ кырдьык, онтон салгыы бу тобохтор ханна хараллаллар, ол туһунан кэлэр түһүмэххэ сиһилии кэпсиэхпит, биһини тибиргэ буолун кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Сиргэ түспүт ракета тобохторо ити сонуннары да көрдөххө уонна кэпсээннэринэн да иһиттэххэ кырдьык киһи тиийбэт дибигис тиийбэт сиригэр хайа быыһыгар ойуур быыһыгар түһэр онуохаттан бу хайдах көрдөөн булаллары итиэннэ маны барытын ханна харайаллары ол туһунан элбэх киһи эмиэ көрөөччүлэрбит суруйан эрэллэр биһиги хаҕыс эфирбитигэр Эриэргитин, суруйаргытын умнумаҥ, бу түһүмэхпитигэр ханна харайалларый диэн ыйытыыга туһайыахпыт сөп. Онуохаттан ити эттибит дии, траекториятын чолкой уларыппат, барыта биллэр, ол сиргэ кэлэн түһэр диэн. Ону холобура улаханнык түһэр дуу, кыратык кэлэн түһэр дуу диэн ол эмиэ быһаарыллыбат. Эрдэттэн биллибэт да. Ох, оло биллибэт. Ото бут ити тугун мин билэхтибин. Ол мастар суулуннахтарына ол кини хайда буолар диэн. Итеттигит хайыр Төлөнөр эбит диэн. Төлөнөр. Аа, ти холобур мас маһал жаппыт буоллаҕына, туурал жаппыт буоллаҕына ол хайыылар. Лесниктэр бааллар, лесхозские үлэһиттэрэ олор кэлэннэр оценкалыыллар, оны ол счет выставляйдылар. Бу маһал жатта диэн, бу манна хайаата диэн. Но биһи бүлүөт эҥээр өттү оннук улахан деловой мастар уохтар. Улахан иччии буолун. Буларна. Лесотундра. Лесотундра образа биэха. Ну булана бу холобур экологияттан представителлер бааллар, олор эме хайыла холобун кыттыһаллар. Оччоҕуна ол холобура төлөнөр. Эрээри ити Бүлүү куораттан 220 километр диэн дьигинэн наһар аҕа уоҕа. Наһар аҕа уоҕа. Чугас. Холор кини траекториятын кыратык туларыттаҕына кэлин түһэн халын эмиэ курдук эбит диэн. Оттон ол бу хин элбэхтэ уже тобохтору хомуйдахпыт ди. Ол тоҕораттан эпписире кэлэн түһэ турар. Hem bir ол Ол Холобура бу иннинээлэр наар хайаҕа түһэ диэбиттэрэ дии. Эбээн күөлдики. Ким Дианушка өрүс баһыгар хаамай үрдүк хайалы быстыр. Онно разбруха те 5-6 километр сиргэ кэлэн түһэ турар. Оннук барта көнө. Онон чуолка хостук ыыталлар. Вот онтон дьэ бул наһарааҕы тулла кырдьык киһи көрдөөн да булуһуа этэ буолла. Ата че кыратык ааспыта ханыха 2016 сыллаахха мен өссө сонноргу үллэһи дьамын эмиэ бу тиэмэ туолан халбаҕа били устууппут. Онно коллегаларбыт кытта тиэн сылдьыбыттар. Онно холобура быһыр суоспуобун алта сылтан ирдүүрлээх иһиги кытта. Онно. Ол дьоно бастакы эбиппат ол кытта иһигит. Тон ол правительство договора ити сылларга тон били экологическай өттүнэн туруктаах буолуохтаахпыт диэн республика туруордаҕа дии. Иннинэн дьэ били зона быһыллыбытын кэннэ дьэ ону барытын үөрэтэн баран ол түһэрсии буолта. Ол оннуттан биһи кимнээх ону дьэ тобоҕу хомуйаллар диэн олоттон биһи түбэһэ ааламмыт үлэлии сылдьабыт. Онон договорной үлэ. Онон этпитим курдук ити хин балай эмэтэ көтөллөр иннен хоро сылгы элбэх буолааччы. Онон ол тэрээһин үлэ бөҕө холобура буолаттарбыт хайаҕа айын түстэҕинэ били этэргэ дылы бөттүлүү тииймээли киирбэт сирдэрэ. Чыпчаал бааһырдар. Иннин онно били туттар тэриллэринин барыта үһүгэн киирэллэр. Ол иһин аамай ол иһин бу Павел Владимирович бөлөҕөр хаамай тан опыттаах, оннуттан этэргэ дылы кыайыгас уолаттаах сылдьаллар. Оннуттан холобура Сэбээн Күөлтэн сылдьар спорт маастара национальнай көрүҥҥэ ата оонньуутугар өрөспүүбүлүкэ элбэх түүлээх кыайыылааҕын Сергей Кривошапкин дьоно баалар. Оны били хайаҕа сылдьым тыа дьоммутун. Үөрүйэх дьон. Тойяхата ол тиийэн кыайан кыамакка үөһэ таххыбакка таххыбатахына бүтэр буоллахпыт дии. Ону бөртөлүөт иккистээн барыы суоҕа инниэ буллаа дии. Павел Владимирович бэйэм бүлүүгүн батта. Бүлүүгүн аа. Холобур ити Никита Михайлович этин курдук Сангарди. Команданы мин тэрийэбин холобур дии. Вот у меня хадаллар бу манды болар, команданы хомуй диилер бу. Onun, конечно, спасатель бары үчүгдэр. Чулур уолаттар, ытыы уолаттар. Ону булан ол учуларга Сергей чиллэ сылдьар. Киниэхэ чиллэргэ дойдутугар бары наада, тыын ыла. Ол быһыгар холобур Обоев Николай диэн баар. Эмиэ Дыгын оонньуута. Дыгын оонньуута. Ехоледи. Кини эмиэ онно кыттыһаннаах. Миэхэ онно били горно подготовкалаах, тыаҕа подготовкалаах уолаттар сылдьаллар кининэ. Хаамар уолаттар бааллар, соһор уолаттар бааллар, күстээх уолаттар бааллар. Биир холобур Бэйэбитин таһарабыт, ону соһон таһарабыт площадка. Эмиэ онтукун туохтаах нолорда үөһэ таххаан, аллараа түһэҕин, үрэҕи тууругун, хайыгын, туох ынырык туох сложный үлэлэр. Билигин булаана Москвалар сур, хаттым маннык дьон ырылаан диир буолаайдым. Этэрээппиттэн диибин, баҕалаах полный, диин элбэх баҕара. Ону булаана холобур бу-бу-бу хей-хей бараат диибин. Сүмүндалаан. Ага, все, оннук бүттэ команда оҕустабын, спецназтар курдук оннук вперед. Уже биэхэ холобур биир фламинго үлээтибит, иккискэ үлэлээх, үһүспэ уже маннык төбөтүнэн харахпытынан хайыыбыт. Уже движение баран иһэр. Тэҥҥэ үлэлии курдук. Онтон кэлин булаҕына уже чалаана атыттары тыхады, эдэр оҕолор хайыхха, көрүөххэ диэн. Олор иккилэрин үрдэтэбит, олор киин үлэлэтэбит. Отян куттамаккын да будуру бебер охсулах буолдин. Бастаан куттанар этим. Аан бастаан. Кыдьык кэлин түстэ, оо, 16 сылаата. Ой, хайда буоламын диэн. Онтон ол сааскытыгар уже ол кыайан булбатахпыт, эрдэ буолла дии ол апрель бүтүүтэ, май бүтүүтүн хаана буолла дии. Апрель бүтүүтүн хаана. Онтон май ортотугар кэлэн бараммыт көрдөөтөхпүт космостары, но булбуттар этэ двигатель. Онно улуус главата Сергей Николаевич Винокуровка кабинетер турар этэ. Көрөн бу соһуйдаам дии. Бу тугуй диэн буолар. Бу бар диир. А вот бу турар. Бу двигатель турар. Этэҥҥэ буллубут, аҕаллыбыт, бу барылары көрдөрөбүн, ким да хайаабат диэн. Ону мен хайдаар эмэ итэҕэйдим, үчүгэй буһалаах диэн. Тан дедиитэ ох диэн. Но эмэ же куттанабын то диэн билбэт буолан ханта кэлбитин. Ийэ халапыны көбүлэх буллаам диэн. Онтон дьэ кэлин же булатталаан, хайаан, фоновай туу көрдөрөн, үөрэтэн, ии хөп. Биир чолгу эми тохтаа дьэ диземирдах. Эми туран көрөбүт, тэҥниибит, ээ үчүгэй эбит диэн. Хата этэҥҥэ эбит диэн буолта. Ата онно шабаты күлэҕин дьэ бачча хаспыт дьыл баттаан да маххайлик диир. Да, Дөрөдүөм олоҕо сөй диэн. Баттаан маххайлик этэҥҥэ. Ити осенан били бортулаах диэн ити өйдүүрбүт сөпкө өйдүүбүт да бэтэр оло бортутоох буолла ду. Бағар кырдьык уматыгын состава булар бу болун булар. Бортутоох холор уматыгын состава холор былыр этэрэй боллохтарына ити протоннаан курдук гептил топливота хоох обычный керосин буолар. Чо урут оннук этэ ол иһинчи бортулаат диэн таанда. Аха, уни бортулаах курдук көрөллөр буолла дии. Гептилин холобур токсичный буолла дии. Онтон буоллаана билиҥҥи холобур бу пустар буоллаана икки договор нөҥүө бараллар между правительством и Роскосмосом холобур. Онон договорга условиятынан буоллаана холобур бастакы иккис класстаах химически опасный тохтар хоох буолуохтаахтар диэн. Уонна радиационный источниктар эмиэ хоох буолуохтаахтар диэн. Ол иһиттэн ракета фрагменнарыгар радиация хоох, онон токсичный тохтар эмиэ хоохтар компоненнар. Холор керосинин буолла төрдүс класс, онно улахан аппаһанай буотах. Ото оны сиргэ түһэр диэри бартын майын бүтэр диэтин. Да, майын бүтэр. Атай Аланфрович, эһи холобура олох дьаһах кутталы суох буоларын туһугар эвакуация үлэтин ыыппаккыт да, балар ол кырдьык. Бу билигин ити коллегаларым эппиттэрин курдук 2016 сыллаахха договор түһэрилсибитэ правительство уонна Роскосмоһы кытта. Онно барыта ити хуруллан турар. Ким тугу гыныахтааҕый, хайдах үлэлиэхтээҕий. Бастакы бастаан эттэххинэ, бу күннэргэ запуск буолар диэн эрдэттэн быһаарыллыбытын кэннэ биһи баарын диэппитин курдук дьоннору хэритээһин барар. Биһи ону хэритээһин правительство оҥорор уонна местное самоуправление. Бу математическай эти расчетунан бу хирге примерно манан түһэр диэн көрүллэр. Ол хиртэн дьоннору бартан хэритиллэн барыларын таһаарыллар. И көтөр күнүн инитигэр эмиэ иккистээн көтөөһүн буолар, бэрэбиккэлээһин. Хантан Ким да Дьону хантан таарылар? Ото дьоннор баҕар булчут киирэн хаалы, геолог ханна эбит алҕаска киирэн баҕар ким этэ истибэтэҕэ буолуо диэн. Ну, билигин уже суох ол бастыгы сылларга буолла, 2016 сыллаахха игин. Билигин уже дьоннор бары не билэллэр, уже эрдэттэ ону бары тахсаллар. Оно предпусковой диэн полет иннигэр туох буолар. Хин биир иккистээһин көрөөһүн буолар. Ол кэнниттэн после пусковой уже эми уже туох эми көрөөһүн буолар. Үтөттүгэр былаан бар. Ким тугу хаһан оҥоруохтааҕый. Ити былаанынан бартынан чокка билигин үлэ барта буола турар. Аты ити көтөр траекториятыр, холобура ол хатыстыыр Өлүөхүмэ кырдытыгар, Бүлүү ити кырдытыгар диэҥҥэ ол аты инньэ үүтээн суох буолуохтаах, олорор сир суох буолуохтаах иин диэн ааҕыллан турар да? Туох ба дьоннор уруккуттан тон бултуу иһдэрэгин буоллаа ди. Онно бааллар. Баар буоллахтарына этебин олохтоох дьаһалтаны кыттыһан бөртөлүөтүнэн сылдьан кэрийэн көрөллөр. Ити это билигин туох буолар уже этеге хас эмэ сылы быһа инник үлэлиибит. Онон онто биһи уолаттарбыт онно олохтоох дьаһалта проводнигин оланна бардын кэрийэн Роскосмос бэйэтэ бөртөлүөт биэр онон көрөн хэрэтэн оны таһартааһаллар. Оччоҕуна үтэн түрдүр түһүөх курдук да? Отон булун хөптө пока бу кэмҥэ оннук буола илик. Буолбатар ханнык дьэ. Ата ханна харайалларый диэн. Олорунун билиэси умуйдахпытына бүлүүгэ киллэрэн баран туохтарга биэрэбит. Туохта Роскосмостарга. Өссө куорат иһэр киллэрэҕит да. Киллэрэн. Оччолох чуолкай тугу радиацията суох диэн. Ох. Кинилэр барытын контейнерга харайаллар. Контейнерга харайан бараннар төттөрү туох ыыталлар Восточныйга. Төттөрү барар да. Төттөрү барар на переплавку. Холобура эрбииллэр ди. Онно Роскосмос бэрэстэбиитэлэ сылдьыһар. Онон хас биирдии эттиги барытын нүөмэрдиир. Барытын. Быһыталлар бэбэбиттэрин барытын барытын нүөмэрдииллэр. Ол кэнниттэн дьэ уолаттары дьонно биликинеги туттараллар, онно контейнерга уган бараннар суол баар буоллаҕына бэйэлэрэ илдьэ бараллар төттөрү. Оҕолору хайаттан иһэллэр уолаттар. Ханналарынан инник дьэ таһаннар. Кэлэр бу тураллар дьэ. Бу Павел Владимирович турар, онтон дети Сергей Кривошапкин уолаттар бу тураллар. Бу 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 бу. Бу эрбии дьабыт. Бу сплав, сплавтан анал сплавтан оҥоһуллубут туох. Алюминиево магниевый сплав. Бу бүлүгүрдэ ол. Бастакы фрагмент. Бүлүгэ. Бу толору биле улаханны бүтүрүп бакы кэлбит. Уматык буолла. Уманды күлүллү бу. Эме ынырык. Бизде бу бу аңарын кыһын бороон сайын оҕоро. Тутулуктуут халааныттан тутулуктаах. Оччо бу короче ыйпыта туох буолар эбит хо сааскы диэри радиацията тахса ыппат ту диэн Ох. диэтин да. Радиация суох. Түһээтин кытта бу экологтар дозиметрынан радиационный пуунун көрөллөр. Ол онно суох диэн. Оннотон бу сылдьаллар дии уолаттар. Бу оннук буолбатах. Олох ононтон чуолкайдык этиэххэ наада бу ракета суохтурута радиация суох. Эпти. Вот. Аны эһиги мэридии анал тэриллээххит. Анал дозиметрдаахтар. Дозиметрынан кээмэйдииллэр. Онно радиация бар буолан ону көрдөрөр буолла дии. Ну, радиация суох холобур среднереспубликанское значение көстөр обычный, естественный фон. Көрөччү барда. Төрдөн 298 эрийэн кэлэриҥ. Оттон холобура ити түһэрин били кэтэ ол сэрэтэбит, эрдэттэн биллэрибит диэн буолла дии холобура. Оттон улуустарга ол аата холобура Өлүөхүмэҕэ хаһан да түспэтэҕэ, Үөһээ Бүлүүгэ хаһан да түспэтэҕэ да бу иннинэ. Оччо кинилэргэ кинилэр били бэлэмэ да халыктарын мүһөп курдук эбит. Оттон туох була кини уопсай ити. картатынан ааһар хиддери барыта көстөн тураллар. Онно ол хорохтор горнай үрдүнэн эмиэ ааһар. Кини сиинэ өттүнэн, ырааҕыннан өттүнэн, үөһэ бүлүүккэннэн ааһар. Улэһин балыты киллэртииллэр. Оннуттан этэбин бу холобура Бүлүүгэ эмиэ ким үөһэ Бүлүү границатын кытта чугас соҕус сирдэр. Түҥ өрүс уҥуор маҥар толордохтор дии. Түҥ биир өттө Бүлүү, биир өттө ол үөһэ Бүлүү буолла дии. Ол иһин буоллаттан тан инник хулучайын буолуон хөп буоллаҕа дии. Ол иһин эрдэттэн бу иккилиин улууһу киллэрэллэр. Дьукаахтыы олорор улуустары. Бэлэмнэнэн. Ол иһин мунньахыан бары кыттаннар Эми бу ракета көтүүтүн боппуруоһун мунньаҕар онно кытталлар оннуттан бэлэм буолаллар. Холобура, өрүс үрдүгэр эйин баа булуохтун сөп. Өссө салгыахпыт, эмиэ тохтолго барабыт. Кылгас угуйка тохтол кэннэ кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт. Сэтинньи бэһис күнүгэр Восточнай космодромтан ытыллыбыт ракета тобохторо Бүлүү уонна Алдан улуустарыгар түстүлэр. Ракета тобохторо түһэр улуустарыгар экологическай кэтээн көрүү хайдах барарын туһунан бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Радиацията суох диэн буолла, уматыга уларыйбыта диэн буолла, инньэ гынан доруобуйаҕа уонна тулалыыр эйгэҕэ дьайыыта олох суох диэн. Бу төһө оруннааҕый уонна оттон итиннэ хайдах үлэ барарын туһунан кэпсэтиэхпит иннинэ көрөөччүнү холбуохха. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбин. Дорообо, эфиргэ таҕыстыҥ баһаалыста ыйытыгын. Тургуру, Дорообо. бу үөһэ Бүлүүттэн Дьулусхан Боппой диэн биир ыйытыгы биэрэбин. Лера? Бу маннык баар. Ити эһиги этэҕит билигин харыһыына үчүгэйдик умайарыгар гептил гидразин диэни туттубаттар диэн. Оттон аан дойдуга биллибит ойколог Бурсак Уйбаан Хаминович син биир тутталлар, ону кистииллэр диир. Аны этэҕит ити гептил гидразин туох да радиацията суох ынырык сүлүһүннээх сэбдьи буоллаҕа дии. Онтуган буоллаҕына били уматыга бүппүтүн кэнниттэн били уматык хаатын кытта кэлэн түһүспэт ээ. Аара таммалыыр. Ол иһин туохтан да куттаммакка ити тиийэҥҥит буоллаҕына ол тугун уматыгын хаатын буоллаҕына быһа эрбиэр биэрдиэҕит. Оттон ол халлааҥҥа буоллаҕына ыһыллыбыт гептил гидразин умайбат ээ. Кини катализатор курдук харыһыыны уматарыгар. Инньэ гынан ол ханна баҕарар буоллаҕынан түһүөн сөп буоллаҕа дии. Ити туох диигитий? Чахчы дуу? Мин сыыһа өйдүүбүн. Сөп, митире махтал эрэн кэлбиккэрдэрэ экологияттан. Гидразин холбур просто эттэххэ гептил буолла туһаныллыбат ракета суох, ол топливо туһаныллыбат холобур. Инте кини хайдахтаҕына манна аһыллар кыаҕа суох. Плюс буоллаҕына кини уже минус 72-ге испэрээсэ гынар. Холор оннук буоллаҕына биһи территориябытыгар ыытыллар туохтарга холобур туһаныллыбат. Мин ти сымыйа урах болун. Орун оһох диэтин да. Тече хайдах чинчийини ыыппыккытын иһэ били бастакы түһүмэххэ кэпсээн испиппит ону тиригин тиэххэ хайдах быһараҕытый, хайдах чинчийэҕитий? Ити хас пуск буолуон аайы буоллаҕына, пуск буолуон иннинэ буоллаҕына мониторинговай точкалартан холобур бу экологическое обследование ыытыллар. Ол холобур Роскосмос ыытар. Кинилэр буоллаҕына уполномоченная организация холобур СЭНКИ буоллаҕына Хабаровскай лабораторияны кытта совместно ыытар. Онтон буолла республика өттүттэн холобур бу министерство үлэһиттэрэ уонна бэйэбит подведомственная лабораториябыт Республиканский информационно-статистический центр экологического мониторинга диэн специалистара холобур икки тэҥҥэ буолла параллельно пробалабыт. Пуск киниэнэ буолла пробалаллар, пуск кэннэ эмиэ пробалаллар уонна холобур ол буллуу фрагменнар тыларыттан, аныларыттан эмиэ ылыллар. Онтон ол лаборатория кэмэдэммит кэннэ холобур ол результаттарын буолла тэҥнээн көрүү буолар. Уларыйыы баар эбит туһуохайбыт диэн. Ону уларыйыы суох буолар. Химическое былаан воздействиета допустимый туохха тиийэр. Он үөһэттэн таххыбыт. Холобур санпин бар. Обеспечение безопасности или безвредности факторов воздействия на человека диэн ол холобур ирдэбилигэр эппиэттиир. Уонна эбии этиэххэ наада бу үлэ барыта буоллаҕына федеральный закон о космической деятельности тугунан требованиятынан ыытыллар холобур. Онно хүрбүк статья бар. Холобур, любая космическая деятельность должна проводиться с учетом допустимой нагрузки на антропогенное воздействие на окружающую среду и на безопасность людей диэн буолла дьэ. Ол холобур барыта онно эппиэттиир. Онтон үлэ ыытыллыбыта. Холобур, ити району падение аһыллыахтарын... Простой беребин да. Ола боростуй. Эн холобур радиация хуох тиигин, ол гептил туһаныллыбат тиигин. Оччо тоҕо бирэбиккилигит? Отобуллан ол хокуон ирдэбилинэн боллаҕына экологическай мониторинг оҥоһуллуохтаах диэн. Ол алҕас баар буолуу диэн дуу эбэтэр хайдах? О, тоқлобур ол эбэһэт химическое воздействие диэн буолбат буоллаа дии. Фрагмент түһэригэр буоллаҕына ол химическое воздействие буолуон хөп дуу, либо буоллаҕына ол фрагмент кэлэн түһэр дуу, либо буолла сейсмическое воздействие баар буолар буоллаа дии. Ол фрагменын буоллаҕына хокуонунан ылан көрдөххүнэ буоллаҕына бу сиргэ түспүт фрагмент это лом черных и цветных металлов. Холор металлолом буоллаа дии да. Онтукан уже засорение били окружающей среды ломом цветных металлов диэби курдук буолар буоллаа дии. Ол холбор контролланар. Кини буола хайаан да хомулун такыахтаах олор уйуҥа хатыахтаах свалка булуохтаах. Отол сааска диэри ыһытарыгар оччо онно тохтоон дьайбат. Ох, тохто дьайыы суох. Тол свалка буолбакка хомуллан иһиэхтээх диэн көрүнэр. Аа, хомуллан иһиэхтээх. Ол үлэ ыытыллар. Ото саха хэригэр анализ оҥороллор дуу? Хайрыгар оҥороллор. Аха. Ол анализ оҥорон иһэллэр. Аа, ото тиэппитим курдук биһиэхэ подведомственная лабораториялаахпыт. Ол лаборатория холор барыта быһаарыллар онно. Ото ичи официальный иһитиннэриилэргэ холобур анализ ыллылар, маннык оҥордулар диэн этиллэр. Огомо түмүгэ чолка этиллибэт. Ичи кистэлэҥ дуу эбэтэр Ол кистэлэҥ буолбатах. Министерство буоллаҕына халлааҥҥа үлэтэ барыта буоллаҕына сыл аайы буоллаҕына официальный сайтка доклад об экологической ситуации Республики Саха-Якутия диэн сылын аайы тахсар. Ол онно буоллаҕына холобур открытом доступе бар, онно киирэн көрүөххэ сөп. Онно туох да киттииһи ол иһинтэн ол туох улаханнык хайаабат. Ол иһин афиша үрдэммат диэн холобурун тиэрги киирэн көрүөн сөптө. Киирэн көрүөн сөп. Ол туох холобур экологическай проблема буотах буоллаа дии, ол иһинтэн оннук наһаа хардатар наада бит. Өссө анализ ылбыттарын кэнниттэн туох үлэ барарый? Анализ ылбыттарын кэннэ то тэҥнээн көрүү туох буолар. То уонна химическое воздействие туох буоллаҕа дии. Просто буоллаана ол фрагменнар хаалбатын курдук контрол ыытыллар. Көрөөччү бар диэн буолла, истэбит эфиргэ тахсабыт үтүө кэһэнэн. Алло. Дорабой эфиргэ баргын. Аха, мин бу туох ити передача ыйытаары гынабын. Бу ааспыкка 112 били гостиница баар. Араас улуустартан ити онкология эмтэрде ыытан дьоннор. Онно эппиттэрэ бу буолла кэлиҥҥи бириэмэҕэ Алдан, Нерюнгри уонна Бүлүү бөлөх оройунтан наһаа элбээтилэр онкология ырыалаахтар диэбитэ. Ону ыйытаары гынан бу авиация суох дииллэр, но Тоҕо оннук буолбутун диэн. Именно Алдан, Нерюнгри уонна ити как раз Бүлүү бэлэх ити бу ракета тобохтору түгэр сирдэриттэн онкология боруостан бэйбит дии. Ото ол чолкай быһарыллыбыт да, бигэргэммит да бу ордук бул устартан бар диэн. Или эбэтэр сорох хотуду. Вот ол балыыһаҕа үлэлиир киһи миэхэ тэллэйэ. Сеп махтал эрин кэлбиккера. Не, эбен этиэм это холобур иккитинчи Таһаллаахтан хүрбэһаллаахха диэри мединститут буоллаҕына Роскосмос сакааһынан буоллаҕына совместно с Министерством здравоохранения үлэ ыыппыттара. Чинчийээһин ити именно ракета тобохторо түһэр сирин оройуоннарыгар олорор олохтоохторго диэн. Ол үлэ ыыппыттарынан холобур дьайыы суох. Ол холобур биһэтэрбитинэн буолла экологическое обследование ыытабыт буоллаҕа дии. Онно туох да химическое туох воздействие суох буоллаҕа дии. Онтон соответственно эмиэ киһи доруобуйатыгар охсуһуох. Аты ити харыскалар көрдөххүнэ, ол көрдүүр туох даҕаны били хаатыр печакка да уһук балаахпатта. Хайда баҕаргытынан сылдьаҕытта. Туох даҕаны анал маннык көстүүм кэтиллибэт игин. Ох, туох да кэтиллибэт. Ол туох туга туох да дьайыыта уһук буоллаа. Просто тимир буоллаа дии. Hem бары бит олар 16 хылтан беттен хин туора билден барыгын Уонна биһиги Хатска көрүллүөтэ буоллаа дии. Не уже специальная формалаах, туохтаах маскалаах иин дьахтар тэрийэ. Он холобур оннук буолбат буоллаа дии. Бара мен нук тахныла билин уолта кэлиэхтэрэ муну туох кэтиэхтэр химзащита гынан үлэлии барахтара диэн. Көрөллөр нормально. Тохтоо буолбатах дии. Тохтоо буолан Холобур хаамай тымныыларга холобур 19 сыллааты Бүлүүгэ, февраль первый заместитель Василий Тарский, Василий Васильевич Тарский бар. Первый Ол була мин первый заместитель начальника баран үллээбитэ Бүлүүгэ. Кини бастакы эппикирдили маннык кыһын 5 градуска фрагмент буланнар олох тутан көрдөрбүттэрэ. Бу туохта дьиги барта тэҥэ диэн. Тыбыс-тымны туман быһыгар олох Ычча да. Ычча туох олох күскүлээбитэр. Этилер эме хаама экстремальный ол эттете бастаан. Онтон Сангаар кэнниттэн, ото Бүлүү кэнниттэн Сангаар кэл экстремальный. Но бүлүттээр экстремальный пока туохтуманнык тымныга диэн хуох биһэ холобур. Ити олата көттөҕүн айы хэ тута көрдүүр булахат эбэтэр ол били тугу кэтэспэккит дьыл кэмнэр уларыялларын кэтэспэккит була да. Ото биһэхэ туох тем бар ити Халан хааллаҕына. этиллэрин курдук мониторинг бар, дөһөн бар. Булут хуох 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 те холобурна. Там холо булулнаҕына буллаҕына уже били Сразу же үлэ барар. улахан фрагменттар бастакынан харалаллар буоллаачы. Таах просто көрө маан баран қалбаттар буоллаачы. Холобура бэттигин буллубут, маны була иликпиттен биһилэбит. Холобура туох түһэрэ биллэр буолла ракетаттан. Онон Ол үлтүрүйдэҕинэ оччулугар улахан туох бу барыта өттүгэ буллубут диэн металлоискатель им булар дебит ахад. Оттон үөһэнэн балайым элбэхтик көтөллөр. Оны элбэх киһи көрө олорор. Алысты час. Оны били киһи туоҕа. Тибиттүрүтүнэ сылдьан көрө дьону били кэлин үөрэнэ алар. Харахтарына биитэй буола алар. Улэһин муннаттан үдэ сүдү көстөр. Ону Роскосмос дьонноро бэйэлэрэ миэхэ сылдьыһаллар уонна барытын түһэрэн ылаллар били. Угу түспүтэ кытта да? Бэйэлэрэ тимирбэт онно барыта туоҕа хайа үрэхтэрэ кине ото чичаас иҥэ хоста бастан тура. Уонна кине куруутун уулаах буолбаттар буоллаа. Онон мин туох диэн этибин ити уопсайынан дьайыыта хуох диэн этиэхтээхпин. Тоойуохтан мин дьайыылаабыт буола баһылайааччы буоларын быһыытынан дьоммун ыытыам уһатан. Оннук буолла. Онтон бу үчүгүйдүк үлэлии сылдьаллар онтон баҕарааччы элбэх быыһааччылар баран хайаны көрүөхтэрин баҕараллар үөһэ икки аҥар тыһыынча метргэ сыталлар буолааччылар. Онно сылдьыахтарын баҕараллар бэйэлэрин бирибиэккэлэниэхтэрин баҕараллар. Отон туох була дии Усанын били бу космоска көтүү диэн наука хаамай чыпчаала буллаҕа дии. Чыпчаала. Ону ааһан өссө бу туга барыта үөрэтилиннэҕэ дии. Аҥардас ол биир били ракета өрө көтөн тахсыыта буолбакка оннук буолла. Олох үөрэтиллэн турар. Чыпчаала этэбин Эбиэски кэмтэн. Эттиктер ханан түспүттэн хабаҕалаан билэллэр. Ону соһуйбуппут, ону Байконуртан олорон билэллэр. Да. Ону хүбээстээх мараннар, онон көтөннөр, икки төстө көтөн мараннар примерно булан ылаллар. Быһытар эбит диэн буолар. Онон ол биһити биир ахтыахха бүгүн Николай Михайлович, ити ахтыыбытын кэлэр түһүмэхпитигэр ахтыахпыт сөп. Ол гынан баран манна общественниктар, олохтоох дьон эмиэ кытталлар. Кинилэр хайдах кытталларый бу кырдьык доруобуйаҕа охсуутун, тулалыыр эйгэҕэ охсуутун эмиэ туһунан кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Биһигинниин бииргэ болуҥ. Биһиги Восточный космодромтан көппүт ракета тобохторо Бүлүүгэ уонна Алдаҥҥа түспүтүн туһунан кэпсэтэбит. Бүлүүгэ булан фрагменнары аҕаллылар, оттон Алдаҥҥа баары өссө саас салгыы көрдүөхпүт диэн буолла. Бу туһунан кэлэр бу түһүмэхпитигэр сиһилии кэпсэтиэхпит. Оттон билигин көрөччү бар истибит, эфиргэ тахсабыт. Үтүө кэһэнэн. Алло. Түгэһэнэн. Түгэһэнэн баһалыстайдыгын. Аха. Истэбит, эфиргэ баргын. Аха, үтүө кэһэнэн. Ити лаборатория баар дьигитти Дьокуускайга холобура да. Онно холобура дьоннору нэһилиэнньэни ыҥыран ити лабораторнай туохтары били дьон бэйэлэрэ хараҕынан көрөн дуу, хайаан дуу или ити тесттары холобура эмиэ ыытарга эмиэ дьон элбэх киһини ыҥыраан иҥин көрдөрүөххэ сөп дуо? Оччоҕуна арыычча киһи дьон итэҕэйиэ этэ буоллаа дии. Кырдьык буорта Дьон тугу көрдөрөрүн аны? Оттон холобура анализ иһин Анализ түмүктэрин диэн таалда. Аа, сөп. Ити анализ түмүктэрин тэбит. Именно ол лаборатория холобур туох экскурсия диэбит курдук дьахтарым баар буоллахтарына то соответственно обращение уруйахтарын наада. Кинилэр холобур бириэмэ анаан ону көрдөрүөхтэрин сөбө буолуо. Онно киһи холобур олох хайыт туга суох диэн. Экология министерствотын гене да? Ага. Биһи подведомственная организация. Ага, РЕЦ. Вот эти обществонан общество кыттыһыта хайдаҕый? Олохтоохтор меһэдьэн көрсө көрөллөр истэллэр дии. Это пускай буоллаҕына эрдэ холобур Роскосмос сообщайдыр пуск буолар диэн. Онно холобур республика уонна ол Роскосмос буола представителлэр хомулан биир рабочий группа тэриллэр. Онно холобур администрация буоллаҕына ол общественниктары тохтор киллэриэн сөп. Холобур ити Кэбээйи өттүгэр оннук гыналлар этэ, Бүлүү өттүгэр эмиэ ити Алдан өттүгэр эмиэ оннук. Холобур общественниктар эмиэ көтө сылдьыбыттара хаста даҕаны. Саҕалааһын хаҕана булар этэ. Ити ордук саҕалааһын аҕана, уже көрдөхтөрө үлэ маннык барар. туох да дьайыы суох диэн, ол иһинтэн уже нэһилиэнньэ туга долгуйара бүттэҕэ дии. Ити 16 сылтан сылга сыл аайы көтөр диэтибит. Өссө сылга алтата көппүтэ доһороҕор. Бесте көтөр. Хаам элбэх сылга бесте көтө сылдьыбыт ити кэбээйи өттүгэр. Өссө кэбээйи өттүгэр диэн эмиэ туспа хайысхалаахтар. Ити икки туох баар наклонение баар. Оҕон этте градустаах буоллаҕына препарата орбитаҕа спутниктар таһаарар. То спутник дистанционного зондирования Земли. Онтон буоллаҕына холобур солнечный синхронный орбитаҕа связь спутниктара таххаллар ити. Ол буоллаҕына холобур Алдан уонна ити Бүлүү хайысхатынан барар сөп. Вот эти Никита буоллаҕына холобур Алдан уонна Кэбээйи хайысхатынан барар. Өссө көрөөччү бар эфиргэ таһарабыт истэбит Үтүөкээнэн. Үтүөкээнэн. Истэбит. Саҥар баһаста эфиргэ баргын. Мин маннык диэн ыйытыылаахпын. Ити ракета түһэр оройуоннарыгар Роскосмос тоҕо харчы төлөөбөтүй диэн айылҕаны алдьатарын иһин бииринэн, иккиһинэн итиннэ олорор дьон доруобуйаларын көрүнэллэрин туһугар медицинскэй осмотр баралларын туһугар диэн ыйытабын. Сөп, махтал эрин кэлбиккэр, дьэрэ. Өссө биирдэ тиэххэ бу били көрдүүргүтүгэр иһиги лесниктер эмиэ бааллар диэбитин дии. Лесниктер бааллар, булгуччу бааллар. Онно онно Роскомно Роскосмос төлүүр диэбитин да. Түлүлэр аха бу хас мас алдьаммытын барытын суоттаан хайаан түлүлэр. Айылҕаны алдьаппыттарын иһин. Айылҕаны хайаабыттарын. Холобур лесной таксанан буллааны хуоттаан таһараллар. Хас мас хайаабыта барыта хуоттанар. Ол холобур бырып леса курдук холобур. Аты холобур этэр дии ол доруобуйаларын көрүнөллөрүгэр кинилэргэ медосмотр барарга иһин харчы төлүүрдүү диэн. А ити холобур буллаҕына туох оценка воздействия на этнологическую среду эмиэ оҥоһуллубута холобур Минартика кэпсэтинэн инньэ холобур ити райоҥҥа буллаҕына холобур Кэбээйи өттүгэр эрэҕин буллаҕына инньэ туохтар бааллар били КМНСтар оленеводтар бааллар буоллаҕа дии. Олор холобур сирдэрин таарыйар буоллаҕа дии. Олорго холобур буоллаҕына халына эмиэ туох компенсационнай туох төлөнөр холобур. Ол мин артикінің онно бар землепользовательдерге эмиэ төлөнөр аха. Туох төлөнөр? Тахачы төлөнөр буоллаҕа дии. Сибээн күөллэргэ. А, Сибээн күөллэргэ бу Бүлүү өттүгэр Алдаҥҥа эмиэ. Ол олохтоохторго да? Хаччылаллар холобур. Эчи хаччы төлөнөрүн туһунан сүбүдэ тиэххэр да дэбэтим. Ол атын нэһилиэнньэлээх олохтоохторго төлөнөрдүү бэтэр сирдээх хирдер дьоҥҥо. Ол сирдээх дьоннорго именно ол Дэрэн алдьатар. ол оройун алдьатар буотах. Просто кенер буллааны били пус боларын бириэмэтигэр ол сиргэ хуох буолуохтаахтар буолла дии. Ол иһинтэн били компенсация курдук бериллэр буолла дии. Хасыр хонуку тахсан билбиттерин иһин. Аха. Көрөччү бар, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Бу собуйбаһын сэрийэбин справка курдук берээригинэбин. Истэбит дьэрэ, аха. Уон сэттэ сыллаахха общественная палата көҕүлээһининэн Бүлүүгэ улахан конференция буолбута. Роскосмос дьоно бары кэлбиттэрэ. Ону олох сирэй-сирэйгэ кэпсэтии буолбута. Элбэх справканы биэрбиттэрэ. Онно оллоҕуна бу аварийнай зона трассы диэннээхтэр. Ол буоллаҕына 31 һэлиэнньэлээх пууну хабар. Кэтитэ биэһэн километр, устата буоллаҕына 27 тыһыынча километртэн тахха. Ол аата бу территория иһигэр ханнык баҕарар кэмҥэ авария буолуон сөп диэн. Ракета диэн техника хаһан баҕарар тугу эмэ аккаастыан сөп диэн. Онон ити бэйэлэрин туохтарыгар сылдьар барыта. Аны билигин ол гептил туттуллубат диэн буолар. Дьиҥинэн разгонный блок диэҥҥэ үс тонна кэриҥэ гептил туттуллар. Ол гинэн кини ааһа барыахтаах диэн. Радиация кырдьык суох. Тоҕо диэхпинэ урук тутта иһиллибиттэрэ. Ядернай двигатель диэни уонна ону тохтоппуппут дииллэр. Ол буоллаҕына үөһэ космоска тахханынан аппараты дальше иллиэхтээх. Эн туттуллар диэн Иван Семенович, хантан билэҕиний бэйэм баран көрө сылдьыбытыҥ да? Аккумулятортан өр үлэлиирдэн тутта иһиллэн баран тохтообуттара ону. Эп, ото билигин туттуллар диэн билэҕин да? Билигин туттуллубат, бэйэлэрэ этэллэр. Эп. Эп, онон радиация уох, ону мээрэйдир да наатыл. Авария буоллаҕын другое дело. Ол барыта түһүөн сөп. Дьэ, чоо Аварияны радиация тэҕин дьэ. буолуоҕа. Сөп. Антон бу зона буоллаҕына особо охраняемай территориялары үрдүнэн ааһар. Үс сиргэ. Онон ити наһаа ууну таһыйбакка эдэр киһи кэпсиэтэ кутталлаах буо. Ким Сахамин Афанасьев интервьюта бар, күҥҥэ ону аахпыт буолуон сөп. Кыан булбатыбыт диэбитэ, ити тобоҕу ол иһин сууттаһа үллэбит диэбитэ. Билигин хаар ууллуо, оччоҕуна онон онно манна тиийиэ бу кутталлаах диэн эппитэ күҥҥэ сурулла иһиллэр хатта. Онон киһини билбэттэрэ диибин, хаҥарар куһаҕан эбэтэр эдэр киһи бэйэтэ тугу да билбэт тыл. Баҕаларын. Иван Семенович махтал Аты гиптил туттуллубат диэн бу Иван Бурса бэйэтинэн бигэргэттэ. Ити биирэ, иккиһинэн буолатын ити хүрбэк кыһыллааҕы арааһа этэр быһалаахта. Атараһа уол буолуо. Үлэ хүрбэк кыһыллаах буолуо. Уйбаа Хименевич бэйэтин миниэнньэтэ буоллаҕа дии. Онон ол эдэр киһиин диэн этэр мен олоһо билэспэппин. Билигин арыйдатын кэҥ олоробут. Наука хайдан иһэр, ракета миэ хайдар, оннотон этэбин бу республика экологтара бииргэ көһөн бары көрөллөр. Онтон атыннык хайтах ини бэрибиэкэриэххини көрүөххүнүй. Бу биһиги быыһааччыларбыт сылдьан бэйэлэрэ ханнарыга сүгэ сылдьаллар холобура. Ити сүүрбэт кыһыллаахха кырдьык Сэбээн күөл аттыгар бу Дианушка өрүс баһыгар түспүттэрэ. Уонна тити маарын этэн харбыты хүндээх кыбычыын баһыгы түһэн хаалбыта хайа быыһыгар. Ону көтөһөдьан булан мараммыт бөртөлүөт кыайан эргиллэр хире суох буолан кыайан киирбэтэхпит. Оннуттан ол били дельтака бөртөлүөттэрин туһаналлар кинилэр. Ол буоллаҕына арыйда били туох боростуой подъемный күүһэ арыйда кыра бөртөлүөттэр. Онтон биһиги икки сыл буоллаҕына сүүрбэ сыллаахха ыксала быһымайгы бу Хабаровскайдааҕы филиалын бөртөлүөтүн кэпсэтэммит эми бара сатаан бараммыт кыайан ылбатахпыт. Онтон дьэ онно бараммыт тугар непогода буола хаалбыта. Өр баҕардаан бириэмэ хойутаан өрө хаар кыыдамнаан баран тохтооппут. Онтон дьэ кыһыны быһа хүбэлэһэн бараммыт бу быйыл эрдэттэн бардыбыт. Оннуттан погоданы үчүгэйдик үөрэтэммит уонча хонук бурдук үчүгэй погода турар кэмигэр баран буолаттар. Оннуттан эмиэ ыксаллаах быһыы-майгы бөртөлүөчүн ыллыбыт. Онон ити Гаврилов диэн туох да үрдээх хорсун киһи. Бу биһиэхэ сылайынаар үлэлиир. Вот кини баран дьэ уолаттар кытта этибин эти олохайа чыпчаалай түһэрэн онтон таннары киирэннэр эдбээн бараны бэйэлэрэ ханналары үһүгэннэр аллара түһэрдилэр. Хайдах хайаны да байаҕытын? Арбуз. Оннук олох үлэйи турар бөртөлүөттэн онно түһэннэр били оборудованиелар элбэх буолар биитэр бэт ол хаппааспыт генераторбыт игиммитчэ. Иннинэн быйыл уол тобохтору барытын ыламмыт туттардыбыт. Онон билигин холобура биһиги быыһыыр служба иэспит суох барытын бүтэрэммит туттаран көрүстүбүт. Дьону билигин булуллубатах диэн хуох дии. Оны чи Вячеслав Юрьевич холобура эн билигин эдэрин дүрдүнэн биир үлээбитин ырааппыт инне гына бу туохха бартыр хыдьыһар киһим була дии. Аха, бартыр буолла дии. Үрдүттэн үрдүттэн контроллуур буолла дии. Экологический обследование барарын, фрагменттар хада хостонулларын. Опыт бөҕөҕөн. Ханна тиийэллэрин, аха, утилизация баралларын кытта. Көрөөччүнү холбуохха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Аха. Истэбит үтүө кэһэнэн. Бүлүүттэн бу Светлана Тарасовна хаҥарабын. Также оттон бу наһаа үчүгэйдик кэпсии олороҕут бу ракета дьайыытын туһунан. Ол эрэн оттон итини күлэ-күлэ кэпсииргитин бу олохтоох Бүлүү дьоно сэргэтэ олох сөбүлээбэккэ олоробут. Бастакытынан ыйытабын. Арассыыйаттан атын дойдуларга ракеталары океан үрдүнэн таһаараллар. Ото Восточный космодромта бу эмиэ кыаллар. Ол эбэтэр Охотскай муоранан хайысхатын холобура ити атын сиринэн ыытыахха сөп дии саныыбын. Сөп. Бу бастакы боппуруоһум. Иккиһинэн, ити этэр дьайыыта суох диэн этэҕит эрээри, ол төһө да бу итиччэлээх улахан ракета тобоҕо кэлэн түһүтүөр хайдах дьайыыта суох буолуоҕай? Бу биһиэхэ холобура отучча түөрт сыл бу ракета тобохтору түһэн төһөлөөх киһи онкологиянан ыалдьан орто дойдуттан бардылар. Бу көрөөһүҥҥэ кэлэн бэрибэккэ күүлэ тиэккэ оҥороллор уон киһи проверканы оҥорон бараллар. Бу күүлэ тэҥээрдэригэр сылдьаннар. Ол холобура 100 киһиттэн 10 киһи аналиһа төбөт хайыаҕа дии санаабаппын холобура чоккай буолуо дии санаабаппын. Ол аата итиннэ үрдүнэн аннынан оҥоруу баар. Дьэ 34 сыл буолбутун кэннэ ити күлэ олорор дьоннор ыарыгытын кэпсээриҥ. Бу онкология ыарыта бу иһин бир ракета уубут ууннан, отунан маһынан кыыллынан сүөлүнэн барыта бэриллэр. Ону бэккэ билэҕэ той диэтэхэ 1986 сыллардаахха эмиэ ракета тобоҕуттан Сибирская язва диэн Кыргыдай нэһилиэгэр эмиэ тохтон турарда. Онно сылдьыбыт бэтэринээр оҕонньоттор бары орто дойдуттан барбыттара. Баҕар эһи көмүскэнэр эмиэ сылдьаргыт буолаарай? Оннук буоллаан отто бу дьоҥҥо сэргэ ол эмкитин биэриэххитин сөп. Онкология ыарыылаахтарга биһи манна общественность өттүттэн, норуот өттүттэн хаччы хомуйан эмтэтэ ыытабыт. Кэриэйэ курдук сирдэргэ. Итиччэлээх мөлүйүөнүнэн ыытар бары телевизорынан да көрө олороҕут, аһымал концерттэр буолалларга. Билигин оҕолор ыалдьар буоллулар. Бу маннык төрүүр дьахталлар ыалдьаллар. Онтон бу ыарыыны ыалдьалларыгар бу маннык эмтэнээһиннэригэр тоҕо үп-харчы көрүллүбэтий? Ити этэ олороҕут. Эһиги ракета бу дьоннор биир-икки күҥҥэ барбыттарыттан онно харчы көрүллэр диэн. Харчы космодромтан көрүллэ олорорун бэккэ диэн билэбит. Итиччэ аҕыйах эрэ харчы буолбат. Элбэх харчы көрүллэр. Бу улууска харчы киирэр. Холобура ракета тобоҕуттан. Бу сиргэ кэлэн түспүттэригэр мөлүйүөнүнэн элбэх харчы көрүллэр. Тоҕо ыарыһахтарга көрүллүбэтий уонна бу нэһилиэнньэ олохтоохторугар астарыгар-үөллэригэр уонна оттон бу эмтэнэ баралларыгар дигинэ көрүллүөхтээх дии саныыбын. Уонна ол биирдэ китэ кэлэн бараҥыт ол ыраастаабыккыт дуу, эбэтэр ол ракета тобоҕун көрдөөбүккүт дуу? Оттон манна бүлүү олохтоохторо баллара бу. Бүлүүттэн төрүттээх дьон көрдүүллэр эбит дии. Мин онтон чехайыбын. Тоҕо итинник араастаһыы тахса турар диэн. Холочера олох дьаһаккым ити куттал суох буолуутугар не хайдах көмөлөһөҕүтүй? Түнне ити билигин этиллибитин курдук дьоннору таһаарыллыбыт өттүгэр за потерянное время почти көрөллөр. Киһинэн страховое имущество диэн оҥоһуллар. Ханна эмит туом ити адьатыы туом ити көрүллэригэр үһүс сторонаҕа страховое имущество көрүллэр. И бу билигин коллегалар эмиэ эппиттэрин курдук лесной фонд адьыныыта ичиитигэр эмиэ хаччы көрүллэр диэн. Ити докторынан да медицинскэй өттүнэн бу билигин этэр Министерство здравоохранения кэннин этиитинэн увеличение среднего фона не наблюдается. Ол нер даже ол космоста бу үс сылы быһа кэтээннэр бээлэрэ буолбатах Северо-Восточный федеральный университет медицинский институтун кытта договор түһэрсэннэр анализ оҥотторо сылдьыбыттара. Ол бу билигин эмиэ этиллибитэ. Баҕар ким эрэ истибэтэ ол ол тугунан эмиэ уопсай орто тугуттан тахсыы хуох диэн ол институт аналиһына. Сөп, махтанабыт. Короче, терен кэлэн ханаларын эппиттеригер, ол гынан баран оттон ити чинчийэн үлэ холобура олохтоохтор кытта көрсүөн эмиэн барыанна дебит дьалата. Холобура ити мен инде өппүнэн бу манна доҕону хуруйар дьон бу аҕалоробун, ону таһынан ити бүлүүттэн хаста ки эрийдэ уонна билигин да өйдүүлүктэр эбит дуу диэн эбэтэр кырдьык итэҕэйбэттэр оруннаах дуу тоҕо итэҕэйбэттэрий Оттон үлэлиэхтээх инне олохтоох дьаһалта холобураттан эрдэ кэлэллэр Роскосмос сойуннара. Эрдэ кэлэннэр холобура бу бүлүүгэ түһэрин иннинэ элбэх киһи кэлэн онно олорон бииргэ үлэлээтилэр. Онтон дьаһалта барытын билэ олорор. Үлэһин буола холобураттан норуот ону ирдиир буоллаҕына тэрийиэххэ сөп буоллаҕа дии. Дьону кытта өссө көрсөн кэпсэтиэххэ сөп буолуон сөп. Мин онтон сөптөөх дьаһал дии саныыбын. Ыйытык. Саха сирэ уонна Роскосмос били программатыгар пуун бар этэ дии. Доруобуйаҕа диэн ол эмиэ көрүллэр буолла Ол тобу Павел Владимирович ити бэйэтэ бүлүү диэн эттибит. Ол маннаги көтүүлэргэ үрдэ элбэхтэ дьону бэрбиэккэлэһэн иин буола сылдьыбыт. Оттон билигин дэ холобура бу уонча сылга чугаһаан эрэр. Ону оны дии буоллахтарын оттон туруорсуохха сөппө буоллах ити. Яһаныахпар. Тойяха кэпсэтигэ кинилэр утары бараллар. Вот. Баһарын биэриигэ гинде. Сөп көрөөччүнү холбуохха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Здорово. Здорово. Могрскайтан Москвабит. Мына историяны анатемесе. Дьоннор умнубуттар буолла. Байконурга барайлыбыттара. Республика тойоттора Байконурга киирэннэр. Ага, саха космонавт бэлэмнэтии буолбута. Чөдөн чыл ааста буолар. Саха космонавт суох. Онон ыйытардаахпын. Мин Восточный космодромҥа ракетные войска стратегическое назначение диэн войскаҕа службалаабытым. Онно буолла сааттан саахтан ракеты ракеты стратегические кэмнэр тураллар этэ. Ону буоллан гептилинэн гептил дииллэр да проблемата. Оттон ол гептили тохтан ыытан ол гептилдэрин ол керосинин албыйбыттара неужели эффективнэй буолуо Ону эффективный. Ким хоруйдууруй? Тати барын этэн аһарбыппытын курдук холур. Гептил буллаҕына то энергетически эффективно улахан буллаҕа Но билигин холобур туттуллубат бу хахайар ытыылар кустарга. Ол Байконур өттүттэн холобур Протон М диэн ракета көтөр. Улахан тяжелый класстаах, ол холобур гептилынан көтөр. Уонна булааны бу көрөччү манна биир ыйытыыта баар этэ итинтэн сиэттэрин ыйыттахха хаһыс категориялаах отходуй диэн. Ол били охсуутугар эмиэ дьайыылаах буллаҕа дьылата. Категориянан ыксалар булахпыт отходтар. Категориянан ото били класс экологической опасности бар булла ди. Класс класынан. Онтон холобур керосинин буллаҕын ол төрдүс класска киирэр булла ди. Оннук туох опасный буотах. Холор онтукан буллаҕын ото итиэтэн аһаргыптын курдук ити үөһэттэн түһэригэр буллаа кини атмосфера киирэригэр итийэр. Онто умайын түһэр холобур астаатага хуох буолар. Сөп, аны буллаҕына бу көрдүүр ыйытыыларга кириэххэ кылгас кылгастык маннык били опрос көрдөх хоруйдуохха ити көрдүүр уолаттар кэлэн баран анализ туттараллар дуо диэн ыйытыллар. Туох анализ? Уох туттарбаппыт да. Татуга биһиэхэ быыһыр служба аһылаайы медицинскэй обследование толонно бары спасателлэр бары бараллар. Бу бу күннэргэ как раз оннук тонтуох буолла. Эмиэ көрдөрүү буолла. Онон уочаратынан баран иһэллэр. Оннуттан биир даҕанаттан быыһааччым оннугар диэн информация миэхэ киирэ илик. Ити хылаайы ыытабыт. Ирдэбил онон төлөөн тураммыт ыытабыт. Онно экологическай обследование бардаадьа, холобур экология дьиэ хуох буоллаадьа, соответственно киһиэхэ эмиэ хуох буоллаадьа. Сөп, аны буоллаҕына салгыы так бу манна тыылар баллар. Үгүлэттин күлэттэн ырааҕын тоҕо эппэккитий Бүлүү куораттан олох ыраах биһигиттэн чугас ээ диэн хас километр ырааҕы итин иһиллээх пууннартан. Так, итиннэ буоллаҕына араас буолар бу. Смотря хайа диэкиттэн көрдөххүнэ. Үгүлээттэн холобур Сти 10 километр курдук буолар бу. Биһити 200 километр быһылы көрөр буолаппыт. Быһылы бардаппытына. А так буоллаҕына Күлээттэн 6 күүлэттэн 2 күлэттэн эмиэ 10 километр курдук сиргэ. Тэйчи оҕус. Ыраах Кэбээйи түр холобур Сибээн күттэн буоллаҕына район граница 90 километр. Онтон этэн аһарбытын курдук компактно буоллаҕына ол центрыгар түһэр буоллаадьа. Холобур онно эбэн биэрдэххэ буоллаҕына уже 130 километр курдук тэйиччилээх буолар. Саха сиринэн көппөтүн гына туруорсуохха сөп дуо диэн бар. Ити буоллаҕына туох Восточный космодром оҥороллоругар ити 12 сыллаахтан үлэ ыыталлар. Онтон холобур биир условиятынан буоллаҕына ити трассы полета уонна район падения буоллаҕына мана населенный пуннарга түбэһиэхтээхтэр диэн хирдэргэ холобур киһи аҕыйах хэригэр диэн. Уонна буоллаҕына иккиһинэн буоллаҕына холобур бу трассаҥ буоллаҕына в районы падения буоллаҕына холобур иккис государство территориятын ааһыахтаах. Онтон үсүһүнэн буоллаҕына, туохха буоллаҕына, экватор диэки буоллаҕына, били онтон сир эргийэрин хотугар буоллаҕына, более энергетически выгоднай буоллаа дии. Ол иһин холобур южный өттүгэр көрөллөр. Ол требованиянан уонна улахан куораттар аттыларыгар суох буолуохтаах космодром уонна транспортнай доступностаах буолуохтаах. Онтон ити хаамай талыллан-талыллан буолла холор Восточный буолла Амурскай областка ол онно талылыннаҕа дии. Онтон ити таххар пустара буоллаҕына холобур туохха онтон МКС-ка таххар буоллаҕына ити пилотируемый пустар буоллаҕына 51 градустаах наклонение Хабаровскай өттүнэн направлениенан көтөллөр. Онтон хибээс буоллаҕына зондирование ол спутниктар буоллаҕына бу аҕуһан этте уонна 98 градуһунан бу хахайын үрдүнэн аһаллар. Но холобур трассата ааһар иһинэн холобур биир да населенный пункт олох үрдүнэн ааспат. Онтон тэйиччи болар буоллаа дии. Ол онтуката буоллаҕына ол оннук улахан корректировка барбат холобур кини маннык прямо көтөн тахыахтаах буоллаа дии. Онно холобур статистически да көрдөххө буоллаҕына били туох ааҕаллар дикиннэр оттон таһаараллар били риск. Холобур 100 тыһыынчаттан бииргэ аварийнай туох буолан сөп диэн. Аварийнай пуск буолар да буоллаҕына онно анал туохтар күүстэр бааллар, үлэ ыытыллар. Манна бу Бүлүү үгүлээтиттэн хуруйабыт дииллэр, авария буолар түгэнигэр диэн хайаан да страховка дьоҥҥо оҥоһуллуохтаах диэн диэбиттэр. Урут кэлэн көрсөн кэпсэтэр буоллахтан билигин адылааҕынан да аахпаттар диэн хуруйаллар. Тоҕо ити этэн аһарбытым курдук инньэ хас биирдии пус барыта туох страховкаланар. Онно били третий Хас биирдии туох? Хас биирдии пус барыта страховкаланар. Даже ол ракетаҕа Ону ыйыталлар. Ото ол страховка барыта ол дьон гиэнэ киирэр. Холобур, онно туох эмэтэ ол фрагмент кэлэн түһэн дьиэни алдьаппыт, тухайаабыт ту буоллаҕына онно бартер туох компенсация көрүллэр буоллаачы. Ол страховка киирэ сылдьар буолла. Аа, ол страховка киирэ сылдьар. Эппитин курдук третья сторона дии. Үһүс третья сторона. Өттө буолар буолла правительство, Роскосмос, ол үрдүнэн үһүс өттө буолар буолла ол барыта страховканан тур. Кимите эчэйии туох адьыныы буолар туох Роскосмос ону бартан страховой тугуна случайно бартан төлүүр. Сөпче холобура бу билигин бу көрөөччүлэр да ыйыталларыттан ити эриэн кэлбит да дьонтон өйдөөтөхпүнэ билигин даҕаны дьон куттанар, ол дьаарханар, онтуката баар буолуохтаах. Оннуттан били буортута оһуох, дьайыта оһуох диэҥҥэ итэҕэйбэттэр эмиэ холобура өйдөнөр буллаҕа дии буолуохтаах дьоҥҥо. Ол эмиэ уустук. Ол аата буллаҕына дьону кытта үлэ өссө күүһүрүөн наада дуу хайдахту мин санаабар. Э быһааччылар хайдах үлэлээҕитий дьоҥҥут? Тиийэн бараҥҥыт. Ду дьону кытта үлэлээр эһэбиһэн ыскып буолахту. О, дьону кытта үлэлээбит, но биһи туох курдук үлэлээбит. Кэпсэтэн. Мандык маннык биһи ыйыталлар буо хайдах туох да дьыдыыта туга да суох үлэлиибит. Улаханнык хайааппыт дьону кытта көсөп биһи тыал диир буолахпыт. Дэ эттэхпинэ туохтан то бу маннык талбан передача курдук кейин буолар ти дьоннорго тиэрдэр буолахпыт те. Ну блин ти кэпсэтэн ти дьоннор ити эриэн тахсыбыттарыгар деген биһи администрацияҕа уонна Роскосмоска бэйэбит өттүбүтүнэн дөссө элбэтэн биэриэххэ наада уонна нэһилиэнньэни кытта көрсөн этии вопрос туох киирбитигэр онно этиилэрин игин Роскосмостар кэпсээннэр ханнык предложение эбии киирэрин тугу нэһилиэнньэ ханнык вопростааҕын көрөн тураннар биһи ол вопростарынан эмиэ өссө үлэ ыытыахпытын наада диэн. Уонна туохтары ыытыахтын наада эбит? Медиктэри. Бу наһаа элбэх киһи биһиэхэ онкология элбэх дииллэр эбит. Уонна ону быһааран биэрбэттэр диэн буһуруйаллар эбит. Оттон бу туох бүгүҥҥү передача түмүгүнэн биһиги вопроһу эмиэ Министерство здравоохранения ыытыахпыт. Оннук түбэлтэ кырдьык бу элбэхтэ туохтуу да ону анализтарынан дөссө оҥорул анализ син биир оҥоһулла турар республика үрдүнэн ону дөссө да бөҕөргөтөн биэрин элбэтэн биэрин хайдах оҥоһулларын диэн көрөн дьайан биэрин диэн киллэрии биэриэхпит. Ото кырдьыктыы бу онно элбээбэтэх эбэтэр барытын кытары тэҥ диэн курдук буола дьэ өйдөтүү үлэтэ эмиэ барыына долла дии. Да, Үчүгэйдик өйдөтүн үлэти. Хаамыһап, ити билигин эппитим курдук Роскосмостар бэйэлэрэ кэлин баран, манна ол биир ким да кэлбэт диэн буолбатах. Ыҥырык элбэх группа кэлэр, уонча киһилээх. Онно тиэнэ администрацияны кытта клубка дуу, театрга дуу көрсөн үлэ ыытыхтара буолла. 30 секунда хаалла, бэк кылгастык Николай Михайлович. Самый сүрүнэ туга тэбити дьомтур? Оттон биһи быыһыыр служба хүрүн сорукпут тобохтору барытын хомуйуохтаахпыт. Онуттан толоробут. Инэтиэххэ наада. Улалыриге, экология? Улалыриге дьайыһуох. Холобурник спокойно сыһыаннаһыахха наада. Ити барыта государство буоллаҕына интэриэһигэр оҥоһуллар. Биһи государство сайдыытыгар. Сөп махтанабын бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыт кытыр оното көрөөччүлэр битиэр махтанабыт. Эһиги бу курдук туруорсуулары этиилэри суруйаҥҥыт, этэҥҥит ити курдук үлэ өссө күүһүрүө, билигин өйдөтөр уонна итинник чинчийэр үлэни өссө күүһүрдэргэ бүгүн этиппиттэрин курдук сорук турда. Болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт, этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри.